Национ телеуынады эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм уӕдӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав архайдта Кӕсӕг-Балхъары сӕргълӕууӕг Казбек Коковы инаугурацийы кадджын мадзалы. Республикӕйы хицауады хӕдзармӕ ма сӕмбӕлдысты Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Александр Матовников, Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботарев, Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолимӕ, Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ. Битарты Вячеслав йӕ ныхасы куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Казбек Коковы размӕ цы ахсджиаг хъуыддӕгтӕ лӕууынц, уыдон ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кӕндзӕн. Уый дӕсны ӕмӕ фӕлтӕрдджын кӕй у, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм октябры Кӕсӕг-Балхъары парламент иумӕйагӕй Казбек Коковы равзӕрста республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй. 2010 азы нырмӕ регионы разамонӕджы хӕстӕ ӕххӕст кодта рӕстӕгмӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Афӕдзы кӕронмӕ фӕнд кӕнынц 18 уынджы рацаразын. Ивынц фӕндӕгты уӕлцъар, ӕвӕрынц бордюртӕ, уӕрӕхдӕр кӕнынц къахвӕндӕгтӕ. Фӕндӕгтӕ ног кӕныны куыстытӕ парахат кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадон транспорты маршруттӕ дӕр ивд ӕрцыдысты. Ныртӕккӕ уал 33 фӕндаджы цалцӕггонд фесты. Уый у 30 километры фылдӕр фӕндаджы уадздзаг. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз цалцӕггонд цӕуынц 40 объектӕй фылдӕр. Цӕмӕй рагагъоммӕ уӕддӕр сӕххӕст кӕнӕм нӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Ацы мӕй кӕронмӕ хъавӕм, кӕд нӕ боныхъӕд нӕ фӕсайа, уӕд. Ныртӕккӕ кусынц дыууӕ бригады, дӕс адӕймаджы, сӕрмагонд техникӕ дӕр нӕм ис. Къӕйдуртӕ ӕрдӕгмӕ арӕзт фестӕм. Райсом райдайдзыстӕм фӕндаджы бындурӕвӕрӕг уӕлцъар тауын. Цӕгат Ирыстоны Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ Уналы бынӕттон хицауадимӕ ӕрныхас кодтой, сӕ хъӕуы цы ӕнӕзакъон бырондон фӕзынд, уый ссыгъдӕг кӕныныл. Экологон уавӕрмӕ ӕркастысты проект «Генеральная уборка»-йы фӕлгӕты. Скодтой хатдзӕг, эпидемиологон уавӕрыл хъӕуы бакусын. Ӕмбырды архайджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой хъуыддагыл хуыздӕрырдӕм сахадын. Хъӕбӕр хауӕццӕгты бырондон хӕстӕгдӕр рӕстӕг ссыгъдӕг кӕндзысты. Уналмӕ хӕстӕг быроны обау сӕвзӕрд 60 азы размӕ, раздӕр дзы уыд полигон. Ныртӕккӕ та у ӕнӕзакъон бырондон. Бынӕттон администраци ӕмӕ регионалон операторы ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕм арӕх сӕ хауӕццӕгтӕ ӕрдӕгфӕндагыл дӕр акалынц. Бырондоны та арӕх вӕййы зынгсирвӕзтытӕ. Уый фӕстӕ сыхаг хъӕуты фӕздӕгӕй сулӕфӕн нал вӕййы. Ӕппӕтадӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бырондон хаст ӕрцыд интерактивон портал «Карта свалок», зӕгъгӕ, уырдӕм. Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб фембӕлд Беслӕны цӕрджытимӕ. Байхъуыста районы цӕрджыты риссагдӕр фарстатӕм. Ӕмбырды ма архайдта Рахизфарсы районы администрацийы уӕнгтӕ, Цӕгат Ирыстоны экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министр Мамиаты Чермен ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег. Паддзахадон Думӕйы депутатмӕ ӕрбацыд фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Фарстатӕн сӕ фылдӕр баст уыдысты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазимӕ. Беслӕны цӕрджытӕ ма бӕрнон кусӕгмӕ ныффыстой иумӕйаг курдиат, цӕмӕй сӕ заууат ӕмӕ кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ног цӕрӕнуӕттӕм раивой. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын сӕ хӕдзар бахастой регионалон сӕрмагонд программӕмӕ 2013 азы. Фӕлӕ ныридӕгӕн ног фатерты дӕгъӕлтӕ нӕ райстой. Мӕхъиты Зураб ацы хъуыддаг раиртасыны тыххӕй сӕрмагонд гӕххӕтт арвыста Цӕгат Ирыстоны арӕзтадмӕ, архитектурӕйы министрадмӕ. Паддзахадон Думӕйы депутатмӕ ма фӕсидтис Рамоновайы 60-аздзыд цӕрӕг. Уый куырдта, цӕмӕй йын баххуыс кӕной йӕ цӕрӕнуаты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Депутат ын зӕрдӕ бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Мӕхъиты Зурабмӕ ма ӕххуысагур ӕрбацыд Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг. Уый йӕ курдиаты фӕнысан кодта, цӕмӕй йӕм депутат фӕкӕса англисаг-ирон грамматикон дзырдуат рауадзынмӕ. Мӕхъиты Зурабӕн ацы хъуыддаг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны программӕтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы. Ӕппӕт курдиаттӕ дӕр ӕнӕ ӕркастӕй нӕ баззайдзысты, фӕнысан кодта депутат. Цӕгат Кавказы энерго ӕмӕ компани Россети Северный Кавказ-ы кусджытӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕнӕ электрон тыхӕй ныууагътой 3500 абонентӕй фылдӕр. Аххосаг уымӕн электрон тыхӕн пайдагӕнджытӕ афойнадыл сӕ хӕстӕ кӕй нӕ фыстой, уый. Фӕлхасгӕнджыты хӕсы иумӕйаг бӕрц Дзӕуджыхъӕуы 42 милуан сомӕй фӕфылдӕр. Уыимӕ электрон тыхӕй фӕиппӕрд сты коммуналон фиддонтӕ дыууӕ мӕйӕ фылдӕр чи нӕ фыста, уыдон. Коммуналон лӕггӕдты лӕггӕдты оператортӕ хӕстӕ бафидынӕн раттынц рӕстӕг дыууын боны. Уыцы мгъуыдмӕ йӕ хӕс чи нӕ бафида, уыдонӕн сӕ электрон тых хуыссын кӕндзысты. Электрон хызӕгтӕй нӕзакъонӕй дыккаг хатт чи спайда кӕна, уыдонмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕлӕмхасӕн хӕрдзтӕ. Сӕ ныхмӕ дарддӕр дӕр административон хъуыддӕгтӕ гом кӕндзысты. Хицӕн адӕймӕгтӕ фиддзысты ивар дӕсӕй 15 000 сомы онг, юридикон организациты хицӕуттӕ та сӕ дзыппытӕй исын хъӕудзӕн 100 000-ӕй 200 000 сомы онг. Тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы цӕгатирыстойнаг управлени сарӕзта иумӕйаг рейд Дзӕуджыхъӕуы паддзахадон автоинспекцийы кусджытимӕ. Бӕрӕг кодтой, нозтджынӕй хӕдтулгӕ чи тардта, стӕй административон ӕфхӕрд чи баййӕфта, уыцы адӕмы. Уыимӕ ма пайда кодтой сӕрмагонд программӕ Федеральная служба судебных приставов-ӕй. Уый фӕрцы иртӕстой закъонхалджыты ӕмӕ ивартӕ фидинаг кӕмӕн ис, уыдоны. Шофыртӕн ис фадат сӕхи уыцы мобилон уӕлӕфтуаныл бафыссын ӕмӕ уыимӕ базонын, цавӕр хӕстӕ дарынц, уый. Кӕд ма афойнадыл хӕст фыст нӕ уой, хӕстӕ фыст нӕ уой, уӕд та пъырыстыфты федералон службӕ шофырты иварыл 7% бафтаудзысты. Ныртӕккӕ алы закъонхалӕджы ныхмӕ дӕр ис сӕрмагонд технологон фӕрӕзтӕ. Уыдоны фӕрцы дӕр иумӕ дыууӕ хатты нӕ базыдтой, хӕсджын цы шофыртӕ сты, уыдоны. Афтӕ бӕлвырд знаггад никуы скодтон, фӕлӕ вӕййы кӕм хӕдзармӕ цӕугӕ фӕндаг фӕлыг кӕныс мӕ сплошнойыл бауайыс, кӕм ӕндӕр светофоры фӕрӕз нӕ вӕййыс. Абон ис цалдӕр ӕнцон программӕ, электрон сервистӕ кӕй хонӕм. Адӕймагӕн йӕ бон кӕм сбӕрӕггӕнӕн ис хӕсдар ӕви нӕ. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды нӕ официалон пъырыстыфты службӕйы сайты ис ахӕм хайад банк данных исполнительных производств, зӕгъгӕ. Адӕймаг дзы йӕ мыггаг, йӕ ном куы ныффысса, уӕд дзы сбӕрӕг вӕййы. Кӕцы пъырыстыфты хайады ис йӕ гӕххӕттытӕ, кӕмӕй дары хӕс, йӕ суммӕ, стӕй пъырыстыфӕн йӕ адрисмӕ йӕ телефон. Ма адӕймагӕн йӕ бон у бадзурын, кӕннод уыцы адрисмӕ ӕрбауайын ӕмӕ базонын, хӕс дары, кӕмӕй дары, ӕмӕ йӕ афоныл бафидын. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы ӕрцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Пенсион фонды 6 милуан сомы кӕй рафтид кодтой, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны Ӕрӕфы районы мидхъуыддӕгты министрад байгом кодта уголовон хъуыддаг. Фыдгӕнджыты къорды архайдта авд адӕймаджы, се хсӕн пенсион фонды ӕртӕ кусӕджы. Пенси исджытӕй чи амард, уыдоны гӕххӕттытӕй спайда кӕнгӕйӕ, сӕхицӕн истой сӕ пенси. Ныртӕккӕ фыдгӕнджыты азымджын кӕнынц цӕстфӕлдахӕн миты. Уголовон хъуыддаджы материалтӕ арвыстой тӕрхондонмӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн сараздзысты предпринимательство и малый бизнес, зӕгъгӕ, ахуырадон курс. Уыимӕ ма уыдзӕн лӕвар. Программӕ ахӕсдзӕн экономикон ӕмӕ психологон фӕзылдтыл амалхъомдзинады. Ахуырты фӕстӕ архайджытӕн ратдзысты сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ. Цыппӕрӕм октябры Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад бӕрӕг кӕны граждайнаг хъахъхъӕнынады бон. Уый фӕдыл Владимиры областы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ расидтысты, челлендж кӕй хонынц, уый. Йӕ сӕргонд хъӕбатырдзинад, кад, тых. Мадзалы сӕйраг нысан равдисын Уӕрӕсейы ирвӕзынгӕнджыты тых. Сӕ хъуыдыимӕ сразы сты Цӕгат Ирыстоны ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр, челленджы архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц спорты алы хуызты, ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕвдисынц сӕ тых ӕмӕ ӕхсардзинад. Цӕгат Ирыстоны Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театр Калининграды равдисдзӕн цалдӕр спектаклы. Уӕрӕсейы федералон информацион хайад Калининграды театры разамындӕн куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ацы гастрольтӕ ацӕудзысты ӕстӕмӕй ӕртындӕсӕм октябрьмӕ. Арӕзт цӕуынц федералон проект «Большие гастроли»-йы фӕлгӕты. Театры пресс-службӕйы куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстойнаг зындгонд артистты сфӕлдыстадмӕ зӕрдиагӕй бакӕсиккой. равдисиккой. Нӕ республикӕйы академион театры артисттӕ Калининграды аивадуарзджытӕн равдисдзӕн авд спектаклы. Уыдоны хсӕн куыд классикон, афтӕ нырыккон пьесӕтӕ дӕр. Дыууӕ спектаклы та ӕвдыст ӕрцӕудзысты сывӕллӕттӕн. Гастрольтӕ байгом кӕндзысты Александр Островскийы комеди «Лесӕй». Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, проект «Большие гастроли» у ӕппӕтуӕрӕсеон театралон программӕ. Йӕ сӕйраг нысан – Уӕрӕсейы культурон ӕмбарынад рапарахат кӕнын. Ацы проекты фӕлгӕты театрдзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕвӕрсыг программӕ. «Большие гастроли»-йы программӕ парахат уыдзӕн Калининградӕй Камчаткӕмӕ ӕмӕ ма уыимӕ Дербентӕй Чукоткӕмӕ дӕр. Ног азмӕ хойрӕгты аргъ фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн 4% онг. Уыимӕ ма зынгӕ фӕзынаргъдӕр уыдзысты ӕйчытӕ, дзидза ӕмӕ сӕкӕр. Ахӕм хатдзӕгтӕ скодтой базарадон къабазы специалисттӕ. Уыимӕ ма инфляцийы бӕрӕггӕнӕнтӕй нӕ фӕуӕлдӕр уыдзысты. Ӕйчытӕ ӕмӕ дзидзайы аргъыл бафтдзӕн сезонмӕ гӕсгӕ холладжы аргъ кӕй фӕзынаргъдӕр, уый тыххӕй. Эксперттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй стыр базарадон центртӕ архайдзысты, цӕмӕй аргъ ма фӕуӕлдӕр уа. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, специалисттӕ ма раздӕр куыд хъусын кодтой, афтӕмӕй фыццӕгӕм ноябрӕй ӕхсырӕй конд хӕринӕгты аргъ фӕзынаргъдӕр уыдзӕн 10%. Уымӕн аххосаг электрон ветеринарон сертификат кӕй фӕзындзӕн, уый. Франк Волна Цӕгат Ирыстоны йӕхи хорз ӕнкъары. Тугдзых сырд ӕнтыстджынӕй цуан кӕны иннӕ хъӕддаг сырдтыл. Цуан кӕнгӕйӕ адӕмӕй йӕхи дард ласы, хъӕутӕм хӕстӕг нӕ цӕуы. Уый тыххӕй фехъусын кодта экологи ӕмӕ эволюцийы уавӕр иртасӕн институты куратор Артур Алибеков. Раззагазиаг леопарды Дыгургом ауагътой фарон июлы. Цалдӕр хатты хӕстӕг ӕрцыд хъӕутӕм, фӕлӕ адӕймаджы куы банкъардта, уӕд йӕхи уайтагъд айста хӕхтырдӕм. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ азиаг фыранчыты Эльбрус ӕмӕ Волна Цӕгат Ирыстоны национ парк Аланийы ауагътой ивгъуыд аз июлы. Сӕрмагонд программӕ гӕсгӕ сӕ ахуыр кодтой ӕрдзон уавӕрты хӕдбарӕй цӕрыныл. Леопард Эльбрус фесӕфт декабры Хуссар Ирыстоны хӕхты. Волна йӕхи хорз ӕнкъары Дыгургомы. Цуан кӕны Кӕсӕг-Балхъары дӕр. Цуан та кӕны сӕйрагдӕр сычъитыл, сакалтыл ӕмӕ ӕндӕр хъӕддаг сырдтыл. Республикӕйы быдырты ӕмӕ дыргъдӕтты сӕ тӕмӕны сты фӕззыгон куыстытӕ. Дыгуры районы фермерон хӕдзарадтӕ февнӕлдтой сӕ тыллӕг ӕфснайынмӕ. Куыстытӕм сӕхи бацӕттӕ кӕнынц рагацау. Ацы аз иу гектарӕй хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ систой авд тоннӕйы нартхор. Уыимӕ ныссагътой ӕндӕр халсартӕ дӕр. Ӕфснайӕн куыстытӕм арӕзт не сфӕлдыстадон къорд. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Золойты Роберт къорд азы кусы агрономӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй никуы фӕфӕсмон кодта, ацы дӕсныйад кӕй равзӕрста, ууыл. Уыимӕ ӕххуыс кӕны хъӕууон хӕдзарады къабазы чи фӕллой кӕны ӕмӕ дзы нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынмӕ чи хъавы, уыдонӕн. Йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ сын не вгъау кӕны. Ныртӕккӕ Золойты Роберт кусы Дыгуры районы фермерон хӕдзарады цы аграрон хайад ис, уым. Нӕлгоймаг йӕ цӕст дары, цӕмӕй куыст ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп дӕтта. Фермертӕ-арендатортӕ надхуар кӕрдун райдӕдтонцӕ, цӕмӕй мӕнӕ сускӕмӕ ласунцӕ, цӕмӕй ами ниссор кӕнонцӕ, цӕмӕй хранение ниввӕронцӕ, хуӕздӕр аргъмӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсгӕй. Ма уой фӕсте ба уӕйӕ кӕндзӕнцӕ, ци кӕндзӕнцӕ ба сӕхе барӕ. Ныртӕккӕ фермерон хӕдзарады кусынц 20 адӕймагӕй фылдӕр. Нартхоры ӕмбырд кӕныны афон куы райдайа, уӕд Дыгуры районы зӕххыты фӕллойгӕнджытӕ сӕхи рагагъоммӕ райдайынц цӕттӕ кӕнын. Хаццон исчитӕ бафснайынц нартхоры тыллӕг, дарддӕр та йӕ сӕрмагонд комбайнтӕ базгъалынц. Уый фӕстӕ та йӕ арвитынц фермерон хӕдзарадмӕ, уым кӕронмӕ сыгъдӕггонд ӕрцӕуы. Уӕзласӕн хӕдтулгӕйӕ мӕнӕ ацы бынатмӕ ӕрбаласынц нартхор, дарддӕр ӕй аласынц хусгӕнӕн бынатмӕ, цӕмӕй йӕ ссыгъдӕг кӕной, уый тыххӕй. Сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ нартхоры уымӕлад хъуамӕ уа 35%. Хаццон исчитӕ хъуамӕ бацархайой, цӕмӕй сӕ нартхоры тыллӕг афойнадыл ӕфснайд ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Стӕй уый фӕстӕ хъуамӕ хӕдзарады хусгӕнӕн аппаратмӕ нартхор баласой. Золойты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъуамӕ хусгӕнӕн аппараты куысты дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ма уа. Сельхозуправлений къантора дӕр ӕй мӕнӕ сушки, мӕхе уоми нӕ куст. Ну, адӕм мӕнӕн ӕнхус кӕнӕн, гӕгъӕдь сӕ ци фӕгъгъӕуй, уой син барӕвдзӕ кӕнӕн, будури дӕр сӕ ци ӕнхус фӕгъгъӕуй, уой дӕр син кӕнӕн. Цӕмӕй хӕдзарӕдтӕ фӕззӕджы хъӕздыг тыллӕг ӕрӕмбырд кӕной, уый тыххӕй быдыры нартхормӕ хъуамӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ зилой. Уӕдӕ хаццон исчитӕн дӕр сӕ бон у дӕсны специалисттӕм фӕсидын, цӕмӕй сын баххуыс кӕной, уый тыххӕй. Бакосонцӕ, цавӕр хуастӕй бакосонцӕ, цӕйбӕрцӕ бакосонцӕ, уони син байамонӕн, нӕ бон цӕйбӕрцӕ, уойбӕрцӕ син фенхус кӕнӕн, нӕ загъдӕй ӕрбацӕмӕ цӕуӕн ма сӕ рази ралӕууӕн, гье уомӕй не нхус фӕууй. Мӕнӕ ами гьенур ниссагътонцӕ нӕуӕг гибрид Рамонти Артур уже дуккаг анзӕй кӕнуй аци гибрид. Ма зӕрдӕмӕ цӕуй, иннӕ фермертӕ дӕр ӕй есунцӕ. Фылдӕр хатт ацы зӕххытӕй сисынц авд бӕрц нартхор. Ис дзы дыууӕ комбайны. Уыдоны фӕрцы шофыртӕ кӕрӕдзийы ивынц, ӕмӕ сын афтӕмӕй бирӕ ӕнцондӕр у. Дарддӕр та йӕ бафснайынц фермерон хӕдзарады, цӕмӕй чысыл фӕстӕдӕр уӕйгонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Къутӕрты Аидӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр та уал рекламӕ банхъӕлмӕ кӕсут тагъд атӕхдзӕн. Зындгонд французаг мифолог ӕмӕ лингвисты хӕрӕфырт ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Фӕндыд ӕй ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ культурӕ бӕстондӕр базонын. Пьер-Луи Куриан у Жорж Дюмезилы чызджы фырт. Уый Цӕгат Ирыстоны ис цыппӕрӕм бон. Суазӕг ӕй кодтой Цӕгат Ирыстоны наукон-иртасӕн институты. Уым фембӕлд ахуыргӕндтимӕ. Уымӕй уӕлдай ма бабӕрӕг кодта 45-ӕм гимназ дӕр. Уый хӕссы Жорж Дюмезилы ном. Пьер-Луи Курианӕн у ӕхсызгон, йӕ мады фыдӕн ын Цӕгат Ирыстоны ахӕм стыр аргъ кӕй кӕнынц, уый. Знон та уазӕг национ чиныгдоны фембӕлд йӕ мады фыды сфӕлдыстад ын чи уарзы, уыдонимӕ. Абон та саккаг кодта нӕ студимӕ. Де зӕр хорз, Пьер Луи. Good evening, Pierre Louis. Сослан, дӕуӕн дӕр зӕгъы ныгас цу. Изӕр хорз. Пьер Луимӕ фарст албон гас нӕм цу иу хатт ма. Дӕ зындгонд хӕстӕджы бӕллиц уыди, цӕмӕй бабӕрӕг кӕна Цӕгат Ирыстон. Уый бӕллицмӕ гӕсгӕ ӕрцыдтӕ ӕви дӕхи дӕр фӕндыди, цӕмӕй мӕнӕ Цӕгат Ирыстон дӕхи цӕстӕй фена, Пьер Луи? Georges Dumézil dreamt of coming to Ossetia and you somehow fulfilled his dream. So was it only his dream or do you have you had some personal intentions to come to Ossetia? How did you come here? So, of course, it was the dream of my grandfather, but it was also my dream. So I remember the moment when in 1990 a delegation from the Ossetian Republic came to France to give a premium, a prize to my grandfather. And this was a big moment of emotion. And the minister of that time who gave the prize, who was the minister of sport and education, gave the prize and said, Welcome to Ossetia, to the family of Georges Dumézil. So my grandfather died already in 86. So we were the family to receive the prize, and I said, one day I must come to Ossetia. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыддӕр фӕндыд Дюмезилы йӕхи ӕрсӕн Ирыстонмӕ, фӕлӕ никуы бантысти, нӕ уыд Ирыстоны. Ӕмӕ мӕхи дӕр алкуыдӕр фӕндыд, мӕ 1919 азы Ирыстонӕй ӕрсыди Францмӕ делегаци. Ӕмӕ Дюмезилы схорзӕхджын кодтой стыр сӕрмагонд майданӕй. Фӕлӕ йӕхӕдӕг уӕдмӕ, хъыгагӕн, гос нӕ уыди, ӕмӕ уый фӕстӕ Берлуй йӕхицӕн аскъуыддзаг кодта, ома хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй искуы Ирыстонмӕ ӕрцӕуын мӕхӕдӕг дӕр. Бамбӕрстон, стыр бузныг. Цӕмӕй райдыдта уӕ балц? Радзур ма бӕстонӕй, цы федтай ныридӕгӕн ӕмӕ ма кӕдӕм фӕнд кӕныс, цы дӕ фӕнды фенын Цӕгат Ирыстоны? Tell us please about your Ossetian trip. What did you see here and what did you like the most and where are you going to go? So I arrived a few days ago, and thanks to the hospitality of my hosts, I could visit some very beautiful gorges of Ossetia. So I went to Alagir, I went to Dargavs, and I went in the middle, in the valley that leads to the city of Flagdon. I don't remember the name of this valley. But all these different valleys are very beautiful, very different, and all lead so directly to these high mountains. This is very impressive for me. Куыд зонӕм? Сӕлдӕр боны размӕ ссыдтӕн, ӕрхуыдтай ардӕм Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры сӕргълӕууӕг Чыбырты Алексей. Мӕн дам афтӕ дзӕбӕх сымбӕлдысты, афтӕ хорз мыл сымбӕлдысты, ӕмӕ мын мӕ бантысти сӕлдӕроны сӕлдӕрон фена мӕ цыдӕр кӕмттӕ фена. Ӕмӕ ӕппӕт фылдӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Алагиры, Дӕргъӕвсы ӕмӕ ма Фиагдоны дӕр уыди. Мӕ усгом дӕр йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд мӕ нӕ хӕхтӕ иумӕйагӕй дӕр. But of course, I also visited a number of schools and institutions, and I was stricken by the importance for these schools of the memory of my grandfather. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, фӕуазӕг ма дӕн иу цалдӕр скъоламӕ, цалдӕр институтмӕ ӕмӕ тынг ахсджиаг уыди, куы федта Дюмезили номӕн Ирыстоны куыд кад кӕнынц, ӕви. Цыбырты Алексейӕн уӕлдай бузныг мӕ зӕгъын фӕнды. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй Пьер Луи афтид къухтимӕ не рцыд. Дзӕуджыхъӕуы наукон центрӕн ӕрласта лӕвӕрттӕ. Цавӕр къухфыстытӕ сты, уый тыххӕй ма бӕлвырд кӕнӕд. We know that you brought manuscript of Dumézil as a gift to the Vladikavkaz Scientific Center, so tell us a little bit about this manuscript. So it is a sort of notebook which my grandfather wrote when he was only 16 years old. So he was a high school student, and already he mastered many of the Indo-European languages and was able to understand the correspondence between these languages. Of course, at 16 years old, he was not inventing something, but he was mastering. Imagine 16 years old. This is really, really young. Ацы къухфыст у тынг цымыдисон. Дюмезилӕй куы фыста, уӕд ӕрмо йӕхӕдӕг ахуыр кодта скъолайы. Мӕнӕ йӕ къопи ӕмӕ ссыди 16 аз. 16 аз, фӕлӕ 16 азыдӕй дӕр ын уыди стыр зонындзинӕдтӕ индоевропейаг ӕвзӕгты. Мӕ уый у тынг диссаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд ӕрмо ахуыргондон ӕмод нӕ ссыд, ӕрмо ӕвӕццӕгӕн афтӕ бирӕ дӕр нӕ зыдта. Фӕлӕ индоевропейаг ӕвзӕгты хсӕн сыбосиноди уый уӕддӕр ӕмбӕрста. Мӕ йӕхицӕн фыстытӕ арӕзта. Ӕвӕццӕгӕн ма Пьер Луи дӕр Жорж Дюмезилы куыстытимӕ зонгӕ у. Цы дзы фӕнысан кӕнид, йӕ фылдӕр ын йӕ куыстытӕй кӕцы куыст цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ, радзурӕд ма. He's asking you about the books and articles of Dumézil. Which one do you like the most? So it was not until I was 20 years old that I dared to read books of my grandfather because it was he was a very nice grandfather but also a very impressive grandfather. So I waited until I was a student to read his works. So there is a photo here which shows me when I was younger. I was only 12 or 13 years old. At this time, I had not read the works of my grandfather. Фыццаг мӕ мады фыды чингуытӕ уацтӕ бакастӕн 20 азмӕ куы ссыд, гъеуӕд Пьер Луи Журумӕ мӕ уый размӕ йӕ ныфс дӕр нӕ хаста. Мӕ фыды мад та мӕ тынг бирӕ уарзта, мӕ мады фыд та мӕ тынг бирӕ уарзта, фӕлӕ йӕм йӕ ныфс нӕ хаста дӕр. Ӕмӕ мӕнӕн сын равдыста, мӕхӕдӕг дам студент куы сдӕн, йӕ та мын райдыдтон йӕ чингуытӕ кӕсын. When I had this age of 12 or 13, I was only asking my grandfather about advice on Latin and on my lessons on Latin and Greek. So he was giving me some private lessons on Latin and Greek. Мӕнӕн шы нывравдыста хам Пьер Луил шауы 13 аз. Ӕмӕ, дам, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ чингуыты тыххӕй нӕ зыдтон, фӕлӕ, дам, скъолайы ахуыр кодтон латинаг ӕмӕ бердзенаг ӕвзӕгтӕ. Ӕмӕ сӕ Дюмезиль дӕр хорз зыдта ӕмӕ йын йӕ уроктимӕ ӕххуыс кодта. Йӕ So now I can answer your questions. When I was 20, so much older, I don't have a photo of 20 years old, sorry. I began to read three books of my grandfather, which was called Mythe et Épopée 1, Mythe et Épopée 2, and Mythe et Épopée 3. Фӕлӕ дам ссӕдз фӕстӕ йӕхиуыл ссӕдз куы сӕххӕст и, уӕд райдыдта зонгӕ кӕнын Дюмезилы сфӕлдыстадмӕ. Ӕмӕ йын ӕппӕты ахсджиагдӕр, ӕппӕты зӕрдӕмӕзӕугӕдӕр чиныг у Миф ӕмӕ эпопейы ӕртӕ томы ис, ӕмӕ уыцы чиныгы тыххӕй дзуры Хӕуисӕ йӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕт фылдӕр. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг тынг къуындӕг у. Иу фарст ма ратдзынӕн ӕмӕ цыбырӕй кӕд кӕд гӕнӕн ис, уӕд дзуапп раттӕд. Мӕнӕ цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ ацӕудзӕни? Ныридӕгӕн нӕ федта, нырма иууылдӕр Цӕгат Ирыстонмӕ ӕцӕгӕн рӕстӕг дӕр уыйбӕрц нӕ уыдзӕн, фӕлӕ цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ ацӕудзӕн Францимӕ? Last question, we are running out of time. He's asking, with what feelings are you going to leave Ossetia? What feelings and thoughts, your impressions? So my impressions is that Ossetia is a country with a great culture, which maintains this culture, which is, I know it is very difficult in this current world to maintain a language, a culture, and I really admire this. Ирыстон у бӕстӕ, ирӕттӕ сты нацийы стыр культурӕимӕ. Ӕмӕ йын зӕрдӕмӕ зӕгъгӕ уый у, ӕмӕ уыцы культурӕйыл адӕм кӕй хӕссынц ӕмӕ ӕвзагыл дӕр кӕй дзурынц, уымӕ ӕмӕ ныры уавӕрты, ныры дунейы гыццыл нацитӕн се взаг размӕ кӕнын у тынг зын. Ӕмӕ уый у тынг ахсджиаг, мӕ фӕнды цӕмӕй дарддӕр дӕр нӕм афтӕ уа уавӕр. Стыр бузныг, Пьер Луи, Сослан, дӕу дӕр стыр бузныг. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, ай фыццаг балц у, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ногӕй та нӕм кӕй ӕрцӕудзӕни, уый тыххӕй. Ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд хъуыстгонд французаг математик Пьер Луи Куриан. Зындгонд ирон кинорежиссер, сценарист Джусойты Муратыл ацы аз сӕххӕст 60 азы. Йӕ азты сӕрты акӕсгӕйӕ Джусойты Муратӕн бантыст бирӕ. Чи нӕ зоны ахӕм кинонывтӕ «Хохаг», «Человек в зеленом кимоно», «Фанат». Кинонывтӕ сӕ рӕстӕджы ӕмӕ ныр дӕр фӕндаг ссардтой адӕмы зӕрдӕтӕм. Абон Дзӕуджыхъӕуы центрон чиныгдоны ацыд кинорежиссеры аивадон изӕр. Ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕрмӕг «Хӕссӕм ӕй уӕ размӕ». Ӕмбӕлттӕ, куысты хӕлӕрттӕ, аивады фӕндагыл йемӕ ӕмдзу чи кодта ӕмӕ йӕ кинонывтӕн стыр аргъ чи кӕны. Курдиатджын кинорежиссер Джусойты Муратӕн иу хатт ма бузныг зӕгъын алкӕйдӕр фӕнды. Кинонывты ирон адӕймаджы удыхъӕд, йе цӕг хуыз ӕмӕ истори чи равдыста, уыцы адӕймаджы ма иу хатт ныхасӕй барӕвдауын сӕмбӕлдысты ӕхсӕнадон ӕмӕ аивадон архайджытӕ. Зындгонд поэт ӕмӕ журналист Къадзаты Станислав куыд зӕгъы, афтӕмӕй Джусойты Мураты руаджы ирон кинематографи бирӕ ирд сурӕттӕй схъӕзныг. Ахӕм аргъ ын цӕмӕ кӕн ирон лӕджы сурӕт, хохаг лӕджы фӕлгонц Мурат куыд равдыста киноаивады фӕрӕзты. Хӕхбӕсты гуырынц сагартӕн лӕппутӕ, хӕхбӕстӕй хохлӕг цӕстуарзон, цӕстуарзон. Поэзи дӕр уарзы, литературӕйы иннӕ къабӕзтӕ дӕр. Уӕдӕ Один киносценарий куыд ныффыста, ивгъуыд дзы куыд равдыста, ивгъуыдыл кӕд хур кӕсы ӕмӕ нын фӕндаг амоны фидӕнмӕ, уӕд Джусойты Мураты хуызӕн адӕймӕгты фӕрцы. Джусойты Муратӕн ахсджиаг у кинонывты равдисын адӕймаджы удыхъӕд, йӕ зондахаст, йӕ миниуджытӕ ӕмӕ хъуыдытӕ. Сӕйрагдӕр та йе взаг. Иуылдӕр хъуамӕ уой ирон, афтӕ зӕгъы Джусойты Мурат йӕхӕдӕг. Кӕстӕр фӕлтӕрӕн кинорежиссеры цардвӕндаг дӕнцӕгӕн хӕссинаг кӕй у, ууыл ӕмбырды архайджытӕ иумӕ ныхас кӕнынц. Мурат стыр фӕзминаг у. Уый киноаивады, ирон кинойы аивадмӕ бахаста арф фӕд, уӕзхуынтӕ йӕ кинонывтӕй. Ӕмӕ ӕз уыцы кинонывтӕ куы федтон, уӕд мӕхицӕн хатдзӕг скодтон, ацы кинонывтыл хъуамӕ хъомылад цӕуа. кӕстӕр фӕсивӕды хъомылад, уымӕн ӕмӕ уым ис истори, уым ис традицитӕ, уым ис нӕ ирон ӕгъдау, ӕмӕ уыцы раджы заманы, абоны рӕстӕджы уыдон нал сты. Фӕлӕ нӕ рагфыдӕлтӕ кӕмӕй пайда кодтой, уыдон Мурат сног кодта ӕмӕ сӕ рахаста адӕмы размӕ. Сфӕлдыстадмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй йӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта Ирыстоны намысы майданӕй. Кадджын уавӕры йӕ юбилярӕн балӕвар кодтой сӕргълӕууӕджы залы. Битарты Вячеслав Джусойты Муратӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ, культурӕйы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Киноты цы моралон ӕмӕ этикон ӕууӕлтыл дзурын, уыдоныл хӕстӕг сты уымӕ дӕр, уымӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд мӕ кинотӕ ирон адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуынц, ӕмӕ сӕр республикӕйы сӕргълӕууӕгы зӕрдӕмӕ дӕр цӕуынц, уӕд иу хъуыды ис. Ӕгӕрон курдиаты хицау Джусойты Мурат у кинонывтӕ «Горец», «Рудник», «Человек в зеленом кимоно», «Коста» ӕмӕ ӕндӕрты автор. Режиссеры куыстытӕн стыр аргъ кӕнынц Уӕрӕсе ӕмӕ ӕппӕтадӕмон кинофестивальты. Ахӕм адӕймаджы тыххӕй-иу зӕгъынц «хӕзнаты хӕзна». Уый та уымӕн ӕмӕ кинойы фӕрцы Джусойты Мурат ссардта йӕхи царды ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг. Пелиты Сабинӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.